Bala peninga belengka kitai ba cherita senentang sebayan niki ke langkau. Dumbang seduai Ibul. Diatu kitai mindah baru ngagai siti da agi cherita ke dikarang pengarang tetap channel Penguli Bau TV Macdin Lucy diberi iya nama Diipa Antu Gerasi. Aku nemu kita mayuh rindu lelengau lama enda ninga cherita baru kitai. Terima kasih sukung kita bala peninga kita ke rindu ari suba nyentuk ke diatu. Enggai muai masa lama enggai kelalu panjai muka kitai lalu berengkah enggau cherita tu. Agi tumu endar gari maya nya ku cherita. Tang matai Igang ngumba bendar. Nyunggai agi dibai iya tinduk. Kalih kiba enggai kalih kanan enggai tungkup telentang enggai tinduk-tinduk. Nama kebuah? Laban pengudah ke dibai iya tadi bisi bulih kenyap iya. Tang maya nya tu dani. Laban ketekenyit ninga munyi salak uduk sida ke benama Mangkuk nya alak enggai badu-badu ba tengah laman din. Tudah madik iya umpuk agi engkutung malut diri enggau pua. Enda ibuh kaka iya Igang ke udah dani. Nyadi seduai iya menyadi iya sigi tinduk begulai laban tudah umpuk ke buyan enggai tinduk kediri. Ngulai aka iya Igang metudah tuai enggai migang tumai iya begulai tinduk laban iya nya nanggul ngachau tudah Igang ke benung riu ngabas orang indu. Nyadi tudah umpuk empai nyengala bujang narai maya tu suba baru lelanjau pia metudah tuai. Meda pia tadi angkat Gigang tu ari peninduk iya. Iya lalu nyandiahka diri ba dinding kulit kayu seraya lalu nungkun ninsap daun apung. Mata iya ke kesap merening malam ke agi buram-buram petang tegayam maya nya. Dia meh iya duduk nyandih. Mulut iya enda ngetu nyirut kinsap dah nya kesuh ke iya ga. Igang ingat ke kenyap diri tadi. Bisi gaga bisi ga ati iya rawan ingat kenyap diri. Iya tak bekenyap ke meda mayuh endar bala babi dalam mimpi iya. Nyu berintai ba tinting serarai jerami sida iya taun nya. Bala babi nya dipeda Igang ngena endar hari. Benung iya nyau pemanah iya ga pemesai bala babi nya dipeda Igang. Tang, tau empai sempat kenu ku iya ka nimbak babi nya tadi. Dia iya pan nyau tedani ga laban munyi nyawa udok sida ke nyalak ku aku nya tadi. Ngumba endar ga mangkuk sida iya nya. Mangkuk ga nama ukui sida iya nya ngenani ke Igang benung tinduk mekang mimpi. Nyau deh diga Igang empa penyelap. Ukai semuti pagi nya ke chelap endang ninting pagi sigi ngelinan berari. Empai abis batang nginsap keterubah diinsap Igang, dinga. Memunyi ga pintu sida mensan takah dua mua pintu ari bilik sida iya. Igang lalu malik. Peda iya mensan pansut ari bilik sida sambil kemansang ngagai iya kia. Apu. Iga nemu nya angkat dani bakih. Nyung sugau aku angkat meda ruai kita tu udah terang. Da kumbai aku nyangka te bisi kebuah enda tau enda desah tadi. Pia kenu ke mensan seraya beguai nunga api bedilang duduk ngimbai igang sambil ngusuk ngusuk ba mua iya. Eh mata tu enggai agi debai tinduk bakih. Nyamai angkat ngidup baka api bekindu ditu. Gali ba penindu atai enda ngenyelap nya ga aku. Nyau lelak tinduk engketut. Puak bisi meh nya. Tang ngumba ga umpuk nya ngerebut puak aku. Ku Igang ga nyaut ngamang-ngamang ke telapa jari iya ba api dia tadi. Ndai lapa enda nama kediri ba ambai di beredai deh bakih. Enda ga deh bekerendut tinduk engketut. Pama meh bisi kena ngangat ke isi. Pia ku mensan ga nundi bakih iya Igang. Eh, ditu. Kumbai deka alai tama ngapa orang indu. Ni ngedi deh. Lama endar udah langgur ka nanya setangkai lalu empai ga. Uji ti lalu dibai demalam. Enda ga bekindu nyu beberap tubuh pagi tu. Ku Igang ga wai enggai alah au tinggang uti mensan. Seduai sama alai linsum tuchum ingat ke orang indu ke diabas nemalam. Tembu nganti meh orang indu nya dia nganti ke mai nanya tama. Emm bakih aku tu ke bendar iya ka mai diturun ngasu pagi tu. Uma aku bisi kenyap demalam. Tau kumbai manah meh kenyap aku nya. Kati nadai mindah bukai kini nuan lagi. Pia ku Igang bejaku enda inggar enggau bakih iya mensan. Pia iya, nama kenyap deh bakih. Aku ti kenyap endang tu nyengala nyentuk ka lembau ka aku tu ngasu pagi tu bakih. Laban kebendar ati aku tu ka mai kitai bemain sebelah ai kili kin. Lama kitai sebuat enda bayam lubok dalam enda nyagam lubok batang. Pia ku mensan ga sambil kiruh ngulung insap iya. Eh ditunggal. Ba aku mai sigi nyengala meh kenyap aku nya anang irau deh legi deka meda iya. Pia ku Igang ga. Bah alau lah munyi kuning pejui. Ti ngasu ku ni ngasu ga kitai asal meh begiga ke lauk ngam ga nya lalu ngamat kenyap nuan nya. Ni bakih tua Bugau lalu padah ke lagi bakih. Nadai udah meda ke naya iya ayan beruai sida setak nyin lalu empai pansut bakih nya. Ku Igang ga ngasuh mensan madah ke bakih seduai iya Bugau. Pemuas ke bekindu. Seduai pan lalu nyau ke tama ke bilik diri. Tama gigang ke bilik peda indai iya Sinang benung kisuk endar nyedia ke utai kena bebela pagi nya. Apai iya Ingkung sigi udah jejangah duduk nunga ai kopi ke agi berasap seraya nginsap nunga pintu ujung bilik ke udah telenga sambil mereni iya ngutai keluar kin. Umpuk nadai udah meda iya dia nyangka lalu empai angkat. Bah, makai kitai tu dum. Ni adik dum puk tadi gerak alai. Bai makai kitu keh. Kami dua indai ditu lagi. Ka ngagai jerami kin ngambi buai empasa kempa utai tupi, kempa kitai meh nya. Agi bisi utai lauk-lauk, daun-daun tanam indai di din lalu bedau dambi nya din. Ngai kempa kera. Pia ko Pai Engkung ngatur penuduk diri laban ka berengkah makai. Au mapai aku tu lagi pia ga tu ka bejalai ngasu. Tang ukai ku aja bakih mensan enggau bugau kami tiga lagi. Umpuk awak ke enggau seduai ngambi buah jabang jerami kin apai enggai aku mai iya. Pia ku Igang ga bejaku. Tak baru ka angkat Igang tu tadi. Ngerak madik iya, peda ke datai ga umpuk lalu duduk nunga sida makai dia sambil bekerendut dada agi chelap. Udah ketemu ngintu diri lalu nyikap diri Igang lalu pansut keruai nganti mensan seduai Bugau guai ke mai mupuk. Enda lama udah nya peda jejengkak ga mensan seduai Bugau datai ari setak nyin mansang ngagai ke endang udah nganti bekaki lima dia tadi. Bah lalu mupuk kitai tiga tu bakih ngulih ke hari tu agi chelap. Pia ku Igang sambil ngetik papung nginsap iya ke tanah kin. Haa nama agi deh sida tiga pan lalu sama betunda udi nurun tangga ke ujung tanju sida Igang. Laban hari ke agi nyau ke karau nadai siku sida serumah meda sida tiga ke nurun pagi nya. Bisi meh kedua tiga iku duduk deruai benung bekindu bapi bedilang tang sida iya enda meratika sida tiga nurun. Bejalai kenu sida tiga ngelaban embun ke agi nyuruyun nepan daun. Penyelap nibuh dikenang. Umba ke semuti sirat ngelamun langgu ugai enggau igi agang. Kelambi anang nyebut sigi enda mudah ngerasuk nama ukai pengawa begawai besai. Kini kitai tiga bai ding asuh bakih? Pia ku Bugau nanya. Laban hari tadi sida tiga ke bejalai lalu empai temu kini penunga. Seduai iya mensan semuti ta. Entudi gang ari belakang aja. Kuing penunga sigi empai temu senentang. Nyin kitai tiga ngasu ngagai tinting ke jemut kin ngiga asai iya. Pelaba ka aku lama kitai serumah deh enda bejalai ngasu ngagai menua nyin. Sida apai untam ke bagas bejalai jarang ga sida rembus kin. Nyin meh menua tapat ke kitai tiga ngicha pulai lagi beringku mai dengah. Pia ku Igang bejaku sereta tuchum malik ngagai Mensan seduai Bugau. Apu, pama penyauh menua nya ba kia. Aku tak lalu empai kala ngagai menua nya kia. Semuti ninga sida apai ke bekenang aja. Ko Mensan tak tekenyit iya ninga. Aku tu pia meh ba kia. Nadai udah kala datai ba menua nya. Semina ninga rita tusi sida aki ke bekenang ke menua nya, ku Bugau ga nimbal. Amat ga seduai dua iku nya endang enda kala ngenatai kediri ke menua kiya ti bejalai. Igang tu laban iya ke bagas agi bejalai sebelah kampung puang. Nadai enda menua ditujah iya seduai apai iya. Abi iya sema ku jaku ti dia tujah iya nya mih nemu. Kelebih-lebih agi. Enti enda enggau apai iya, enggau tuai rumah aping ka. Au bejalai ngiga lauk kin. Nyadi menua Tinting ke Jemut nya sigi jauh ari rumah panjai sida iya. Kira ke bisi pejalai tiga jam ku cherita. Tang laban endang orang sikar jampat ngesai kediri bejalai. Enda berasai ke sida tiga nengah jalai. Datai sida tiga ba kaki Tinting, peda. Bekau jelu ngenjing enda nemu agi. Nyau besirang nyimbang kin kia. Bisi nyau sepiak kiba, bisi nyau sepiak kanan. Jalai ke balat agi bekau nyeratan nyin nuju tinting ke jemut ke atas kin. Kin balat agi dipeda sida iya. Sida tiga ngetu enda lama merati ni jalai ke patut ditengah. Apuuh amat raya bekau sida jelu tu. Ngenying lunyau nadai salah disidi bekau tu. Tu baru iya legi. Ku Bugau mata gegining merati ke bekau jelu nya ke atas kin. Ba iya bakih, gasak amat kitai tiga tu legi ngelaban bala jelu tu. Ku Munsan ga nimbal akih iya Bugau. Igang enda nyangkai randau seduai tembu ga gining merening menasan jalai jelu nya ke tinting kin. Nyadi peda mata Igang bekau payau, bekau babi enggau kijang sigi kin magang-magang tunga ke atas kin. Nyadi bala bekau jelu-jelu ke mit-mit bisi ke kiba bisi ke kanan nya alai Igang tu. Lalu mai seduai iya ke atas kin napat ke besai agi. Bah ti pia aram kitai tiga nyidi ke tinting kin. Tak ke atas kin balat agi baka jelu tu. Pia ku Igang seraya lalu nyingkang lelubah bejalai neresa ke atas kin. Empai tak jauh endar ka sida tiga udah bejalai ari kaki tinting nya tadi. Peda. Tau guyat babas. Tuju mua sida tiga. Igang lalu ngangkatka jari iya ngasuh seduai dua iku nya ngetu bejalai. Iya lalu nuatka senapang nyediaka diri ka nimbak alai babas ke geguyat alai jelu nya ke belalai kena dipeda sida iya tiga. Dia deh maya iya ngam asai iya. Igang pan lalu ngiching ngagai tunga babas ke nyau baka ke digusak orang nya tadi. Nadai nganti lama ko jerita peda lalu deka chit ke Igang senapang nya dinga temetup. Senapang Igang nuju ngagai babas ke goyat-goyat nyin tadi. Sekali peda tak telentang kenu ku siku rusa nadai utai enda ngemesai-mesai nya. Tenyu bedarup aja munyi ngerebah ke tanah. Nya iya akih udah tumbang. Bah peda ulih seduai pemai agi ke kejar lagi. Lalu tembu sekali abi ke berekung. Pia ku Igang seduai dua nya tadi pan lalu beguai ga napat ke jelu rusa ke endang udah ga gadak rebah ke tanah nya dia. Datai seduai ba rusa ke rebah nya tadi. Peda naling kebut agi laban sigi tengam kena babi iya. Peda enda lama udah nya Igang pan lalu datai ga ba dia. Bah perinan ke seduai rusa nya bakih. Laban kitai tiga tu bedau temu ni naka iya lagi. Enggai ke legi kitai tiga te melunggang ke baruh tinting ke jemut tu. Enda temu agi alai rusa tu legi ti tinggal ke ditu. Pia ku Igang ga ngasuh mensan seduai Bugau besaup mai rusa nya tadi. Bejalai kenu ku sida tiga nitih ke bekau jelu nya ke atas kin agi. Ari maya nya endang iya sigi udah tengah hari nampun. Perut nyu begirau engkarau, batang rekung nyu rangkai ga asai. Laban sehari enggai sida iya ngelanggak nuchung bukit. Dia sida tiga palu ngetu merarau ga dia. Mensan seduai bugau ke merinan ke rusa anang telah agi pengaus enggau pengelapar. Semuti terengkah rusa nya ba tanah alai seduai iya. Sama berumban ngerunsai kupih bekal. Ai ngumba ga teka sebutul siku dibai seduai iya laban enda nyadang ngenyauh nya pejalai ke dibai Igang. Nyadi Igang bisi bebekal kedua butul ai. Sigi nya ai amai lalu siti da agi nya ai kopi. Ai kopi nya tadi lalu dikunsi sida tiga. Nama agi deh lalu merarau dia sida iya tiga enda tanti ke datai ba tuchung tinting ke jemut datas kin. Ku jaku ka merarau ba atas nyin. Tang laban ke bai kelalu lapar nyau dia ke sida tiga ngintu diri. Udah ke merarau ngering ke tulang sida tiga ngetu enda lama lalu nginsap. Kira meh sebatang siku sida iya temu nginsap. Dia sida tiga nampung pejalai sida iya baru ke atas ke agi nyidi abi bekau jelu ke bukai. Nyau pemuas muas sida tiga ke bejalai nya tadi dia meh maya nyau semak ka datai ba tinting ke jemun. Dia dibugau madah kediri aus. Nyau nalah tat ke agi ku iya. Empa pengaus nyawa iya nyau rangkai beterekung. Ai ke bekal sida tiga sama bela nadai agi. Pejalai ngenyauh nya ga. Nyau kekelah tudah Bugau meda pia dia Igang lalu bejaku. Uu ti baka tu manah kitai tiga ngetu ditu dulu. Dik nurun ke baruh kin ngiga sungai. Enda patut nadai sungai ba kaki tinting bukit tu. Kami duai akih mensan nganti di ditu. Pia ku Igang. Meda bakih iya Bugau nyu majak kelah-kelah ngetat kaus nyu sinu ga iya meda tudah Bugau. Bah, au meh bakih. Seduai anang ninga ka aku lagi. Ngelama ni pan aku lagi anti meh. Nadai aku nemu jalai mulai kediri ari menua tu lagi. Ku Bugau ga. Mantai ke mua irau. Eii nadai kami duai ninggal ke dik deh bakih. Nadai nyutai dikirau ke dik. Aku tu pan aus meh ka ngirup. Ditu meh kami duai nganti ai ke dibai di nya legi. Nya butul nya bai diisi enggau ai. Kami bisi kirup kami duai bakih igang ditu seraya nganti datai meh ai legi. Pia ku Mensan ga seraya nyua ke butul puang agi Bugau. Bugau lalu bekuing mupuk nurun ke baruh kin ngiga ai sungai. Bepelanda uduk tudah tuai neresa menua nya dia. Nadai agi iya tetemu ke sungai. Aus iya ngenjing enda nemu asai rangkai beterekung. Asai ke abis ai ba sungai dia irup iya legi ti nyema temu ke sungai legi empa pengaus tudah tuai. Jauh endar asai iya udah belanda ngiga. Tang meh, tulang nyau asai ke dilepi lemi dibai abangan aus. Hah, deh sindai. Kini meh penunga sungai tak lalu nadai temu alai. Enda patut ga sebelah kaki tinting tu nadai daluh ai ambuh. Itah kena ngemasah ke rekung ke menung langkang puang ngeruang. Pama meh legi ti nemu utai ngenyauh nya tadi bai igang. Nyau ngadang diri ga ngemai 10 botol pia. Ku Pugau ga bejaku kediri. Nginzur ga iya belanda ke baruh kin agi. Meda tebaka bisi lebak andal iya dapat ngira bisi sungai. Berumban iya mansang semak. Datai dia ba sepun kayu ke musu adah ngetu tudah tuai. Tinjau iya kenu ari nya ka nuku ke bisi kenda sungai ba baruh nya dia. Nadai ga tudah tuai tepeda ke anak sungai. Bugau lalu nuduk kediri dia enda nemu kini ke tunga begiga ke sungai agi. Udah datai ba kaki tinting ke jemut nya nadai agi meda sungai. Kengka daluh ke bisi dipansa udah nyau alit ga laban kemarau. Nama da bes daya mekenu tudah Bugau nadai nemu sungai alai ngemantup kaus mata nyu rapa serapan utai dipeda. Engka bai kelalu lelak bejalai patung nyu penat penepat sereta aus beter kung nyu rangkai. Iya duduk nyandih bepun kayu sebatang dia peda enda berasai tudah Bugau lalu mejam ke mata iya. Seraya ngama kandi insap ke diselit ke iya ba punggung. Lebuh jari ke ngegama ngiga kandi insap tadi dia deh jari iya tang tegama. Tauka tepurus tauka tepegai ke buluh ruah siti. Tau berasai chelap buluh nya dipegai iya. Bugau lalu beguai iya nchelak ke leka mata iya. Malik iya ngagai tisi iya ke duduk nya peda amat bisi siti buluh ruas ke agi beteritik baka wai penuh mili-ili nyu nyaya sema ku jaku empa pemenuh ai nya iya. Bugau lalu beguai iya nyingkau buluh nya tilik iya ke dalam buluh peda tak penuh laban ai. Meda ai dalam buluh nya dia Bugau pan lalu beguai ngelanggak buluh nya tadi. Nadai malik kiba malik kanan bai kelalu aus enda berasai tak lalu abis kenu ku ai dalam buluh nya dirup Bugau. Nama agi deh tembu endar gaya kaus mata sepi nyu terang baru. Tulang nyu regas nadai agi berasai ka tumbang. Ati Bugau naka pengaga-ngaga iya udah ngirup ai nya tadi. Tang meh penyelai iya. Udah Bugau ke ngirup ai ba buluh ruas nya. Ari tau meremat ujan naka pemalat dia kenu ku Bugau ke kalat ngiga alai ka ngenduh. Benung iya ke beselalat ba baruh pun kemusu nyedia tadi. Dinga iya utai ngenjing baka setak datai ari ulu lebak nyin. Tak terebas munyi babas munyi ke derembang orang. Pia mega, indah enda baka munyi ke di tengah ditujah bala mayuh. Dia ita bisi ninga munyi orang ngechih kukui. Nama enda munyi utai nya? Pia ku telai ati Bugau. Bulu pegu iya tak nyerenggat asai. Taja iya enda nemu nama utai ke ba setak nyin. Lalu bisi ga munyi orang ngechih kuduk. Ujan agi nyau munyi ke diruruk. Tudah tuai semuti tetegi bediri ba baruh pun kemusu nya sambil mata iya gegining merening utai kin. Utai ke memunyi baka setak nya tadi nyu majak semak sesemak. Nadai sangka tudah Bugau enda nyemia ke ukai sekia ari maya nya sigi udah ngilah bendar. Nyadi bala peninga kitai ngelengka ke Bugau dulu. Kitai ngabas seduai dua iku ke tinggal ba atas bukit din. Nyadi Igang seduai Mensan ke nganti tudah Bugau ke datai mai ai ari baruh nya tadi. Seduai nyu kasak-kasak ko jerita meda siku nya tak lalu nadai udah datai. Kini ga penunga akih Bugau tu. Tak lalu nadai meda leka mata iya. Ti enda temu ke sungai pulai ga kitu dulu ngambi kitai tiga sama nurun ke baruh kin ngiga sungai. Pia ke deh unggal. Pia ko Mensan. Nya meh bakih. Lama endar ke iya tu udah nurun ke baruh kin ngiga sungai. Nyu berapa batang udah insap tu telu nadai ga iya pulai. Aku ka irau ati aku bakih. Umba ke hari tu tak merembat benung iya ujan nyala, ujan panas. Pia ku Igang ga seraya matai ga gilau merening ngagai tunga penurun Bugau kin tadi. Bah keti ku dik deh nurun ke baruh kin tuang ngiga bakih Bugau nya. Ku Mengsan. Uhh. Nyema ti iya lalu ga nadai datai setengah batang nginsap tu. Ka penda ga ke baruh kin meh tua. Ku Igang ga nyaut. Maya seduai duduk dia tadi, dia Igang tot kenyit ah. Iya te bisi meda dua iti buluh ruas. Mesai kuan jari nembiak nya tadi. Disandih ke orang ba sepun kayu. Peda iya, mua buluh ruas nya tak meruap mili-ili penuh laban ai. Igang pan lalu gaga ati iya bisi dikena mantupka nyawa kaus. Ku iya, Tudah mensan enda meda. Tang taja pia Igang enda madahka mensan. Meda Igang buluh nya ke penuh laban ai tang Igang lalu ngaga diri enda ibuh. Iya enggai malik ke buluh ruas ke penuh laban ai nya tadi. Rekung nama ngira rangkai sereta aus. Iya lalu angkat lalu madah ngagai Munsan, Eh bakih, kin tua duduk. Anang ditu. Din beteduh din tua. Ku Igang mai Munsan. Munsan laban nadai nemu tai nya nya enggau nitih meh Munsan ke batang ke bendar iya. Igang tu tadi ngelari kediri ari dia enggai ke Munsan tu meda buluh ruas ke bisi ai nya tadi. Nama kebuah? Laban Igang nemu nadai utai ba babas dia tumbuh te nemu nganjung kediri buluh ruas ke penuh laban ai baka nemu-nemu sida iya benung aus enti utai nya ukai da anjung antu. Nya reti iya tadi. Iya enggai mensan meda enggai ke mensan lalu ngirup nya. Nya ke nya. Datai ba endur keduai ke pindah angkat baru duduk duai iya. Au, dia meh duai nganti rungu-rungu duduk betuduh enggau daun muyung. Dia deh tak dedekut munyi utai. Tak betitir munyi manuk indu ke ngekur ke anak. Igang tegepang ninga munyi utai nya nyengala. Iya sigi nemu utai ke munyi nya. Endang antu kulir. Tudah Menzan nadai nemu utai laban iya kena ngelala munyi utai nya. Utai ke munyi ada dekut nya lama agi semak agi ga ngansak. Igang sigi udah nguchau. Menzan beguai ngerimbai siku nya ninga munyi utai nya tak nyelai. Utai ke dedekut tadi. Dinga talu ngekuk munyi utai ko jerita. Apu salah tu bakih parai tu laban utai tu legi. Ku Igang nelai Mensan. Mensan bebengap ngapa enda nemu utai ko Igang. Nama utai munyi manuk indu ngerekun ke anak nya bakih. Tang ngekuk. Pia ko Mensan nanya bakih iya Igang. Eh nadai tanya ke nya. Antu meh nya, antu kulir, antu indu ngiga telu kitai lelaki. Pia ko Igang. Ngai bejaku besai, nyu enda liat iya meda siku nya talu enda nemu munyi utai nya. Ninga Igang madah ke nya tantu kulir. Dia kenu ke munsan talu beberap pikil ba Igang. Mua iya nyu pucat kelat takut penapat. Igang endang enda ngetu-ngetu iya muchau seraya senapang iya sigi udah sedia nganti ka ngerais aja. Igang seduai mensan. Ngai nyadi rari ari endur nya. Laban tudah Bugau bedau temu dini galai siku nya empai datai ari tadi tadi ke nurun ke baruh kin ngiga ai sungai ka ngambi ai kirup. Ka seduai lari ngai ke Bugau datai ke legi ngai ke sida enda betemu. Ka penda tat dia meh. Igang. Ke Kindang dia mia besebut ke leka puchau sereta megai senapang. Tudah mensan semuti kena pikir agi iya ba Igang. Tang iya sigi enggai jauh ari siku nya. Ari ku ujan nyala agi bekeberai memesi enggai bebadu. Munyi utai bekedekut sereta ngekuk tadi luba nya didinga luba ga nya jauh serigi nyawa. Tak baru ke nyintak seput gaga murus dada Igang seduai mensan. Laban munyi utik ngekuk nya udah sangap-sangap nyawa didinga udah jauh din bunyi iya. Dinga utai datai ari tinting ke jemut nyin nyu terebas. Munyi babas ke diteruju bala mayuh. Udah nya dinga tang ngechih munyi orang ngechih ke ukui ngagai jelu. Igang ke ka ngenuduk kediri tadi pan lalu beguai ke iya angkat. Iya lalu narit jari tudah Mensan ke benung duduk nyerugang. Mensan bebengap angkat ngapa enda nemu nama utai ke didinga Igang. Bisi ninga munyi utai dih bakih? Ku Igang nanya Mensan. Nadai ninga utai bakih. Semuti ninga retik leka ujan aja. Ku Mensan. Amat enggau tudah Mensan. Iya laban ke pabu penemu enda nemu bagi utai antu munyi jelu. Igang pama diri ke iya. Bisi penemu ngembuan puchau muru antu. Laban iya ke seruran betanya minta ajar aki iya uguk. Keba ti iya bejalai sebelah babas iya enda tentu nangi laban iya bisi ngembuan menga mimit puchau antu. Munyi utai ke ngechih nya tadi nyau majak. Igang sigi nemu nyantu gerasi. Ngasu nyerumba ujan nyala. Nadai jalai kenu ku Igang seduai mensan ka ngerari kediri. Mua ari ili nyin agi ga bisi munyi serigi antu kulir. Ari ulu mua ke tinting ke jemut nya beterebas ga munyi babas indah enda munyi orang ke belanda nyau beterudus deras. Pia mega munyi ngechih ke uduk nya majak. Igang semuti tetegi bediri seraya ngangau ke leka puchau kena nyeliahka antu gerasi nya. Lama munyi utai ke ngechih nya tenggai mindah-mindah ari endur seduai nya dia. Tang ngipas seduai ari ulu ari ili munyi gaya nya. Ah deh. Parai meh kemenduai bakih mensan tu dipa antu gerasi tu. Udah ga dipuchau agi ga munyi nya semak tang ai mindah-mindah nyeliah. Pia ku ati Igang. Igang nang enda ngetu muchau. Kengka puchau antu ke temu sigi sepu iya magang. Senapang sigi nganti ke ngerayis belama. Seruran dipegai ba jari. Pemuas ke dipuchau-puchau ke Igang sepu kiba sepu kanan. Nyeliah ke utai nya tadi. Munyi ke ngechih ke ukui nya pen belubah mindah melaling tinting ke jemut nya ke sepiak kin. Munyi utai ke ngekuk pia ga udah ayas nadai didinga agi. Igang lalu mai mensan nyidi bugau nangi ke hari nyu majak lemai selemai. Nama? Mega nya meh seduai nurun ke baruh lebak kin nyidi tudah bugau rembang seduai kiba neresa seduai kanan teruju seduai ke mua nyu lenat muyas babas repa berupai tawas bekau seduai ke nyidi bugau. Tang nadai ga seduai temu ke bugau. Hah tesinai kini enda ga penunga bakih bugau tu ngiga ai sungai. Ambis kaki bukit tu teresa nadai meh temu ke atu. Pia ku Igang, mulut iya mut-mut kaki nyingkang. Mengsa enda memunyi tembu entudi berari ari belakang. Bala peninga, lengka ke kitai enda lama, Igang seduai mensan ke ngiga tudah Bugau. Kitai nyau ngenang Bugau. Nyadi Bugau tadi tu iya agi tegi-tegi ba baruh pun kemusu nya dia. Utai ke bekesetak nya tang rindas mansa mua iya dasai ke iya tang nadai dipeda. Tang iya ngasai ke tubuh iya tak bisi dituris utai asai ke bisi rejang utai. Nyau sedadang kenu tudah Bugau sepi rusuk enggau dada iya ngenyit berangat asai ke tusuk besi mansau. Tudah Bugau tak lalu teduduk tetumbang ke belakang telentang. Nama deh iya perlu rebah ke tanah. Nadai enda ngemedis-medis nya rusuk dada enggau pun pah deh sepi Bugau. Ka manjung ngangau kenu tudah tuai minta sah igang seduai mensan, mulut iya ga enggai nyadi merangap semuti mata iya pepesap tinggang leka ujan. Ooh parai maku tu deh apai, parai enda temu alai. Danjan enda temu palan. Pia ku telai ati Bugau. Ai mata iya mili-ili ngetatka pemedis tubuh diri. Tenda memukai. Tulih ke pemedis ke ngasuh nyelai tejelepi enda ulih angkat agi. Tudah Bugau anang ke ulih ngangkat kediri. Ngerayap pan iya enda dapat dia mia ga garing ba baruh pun kemusu nya. Nadai daya tudah Bugau ka ngangau enda tepansut ke nyawa ka nyerauh ga iya enda dapat ngesuh. Nyadi gang seduai mensan endang enda ngetu nyidi Bugau. Meda ari nyu lemai selemai. Bejalai seduai iya begadai nangi kena tepeda ke alai. Igang pia ke bejalai pia gia muchau nyidi endur tudah Bugau. Laban iya tak bisi pengasai ati utai kena manah nyadi. Ati iya tak keketap. Senapang endang seruran dipegai jari. Nangi tau satup ngutai ka ngemedis ke seduai iya enggai kena sempat ngeris lagi. Nyau deh pemuas muas ke ngemau nyidi Bugau alai seduai pan tepeda ke pun kemusu. Baka ke dituju ke seduai lalu mansang ngagai pun kemusu nya kia. Umba ke pun kemusu nya ari atas lebak tinting ke jemut nya mimit. Kenu ku ati seduai tentu dek bisi sungai ba lebak nya legi ku seduai iya. Aram bakih kin tua mansang ngagai pun kemusu kin. Nyangka te bisi sungai ba baruh din legi. Pama ga ti bisi sungai bisi ga alai tua mantup kaus nyawa tu. Pia ku Igang iya perlu berumban mansang nyingkang. Kira ke sepemeda meh ari iya ke bediri nyen tadi ka datai dia seduai tak meda utai ke garing ba baruh pun kemusu nya dia. Utai ke garing nya empai tak nyengala enda dipeda mata. Dada Igang tak majak ke ketap. Asai ke udah besundang belanda nyerang batang. Nyadi tudah mensan iya lalu bejalai dulu laban kandal ati ngumbai ke baruh nyin bisi sungai alai ngirup muai aus. Bepelanda uduk meh tudah tuai beguai-guai. Nyu semak datai ba baruh pun kemusu nya tadi, dia mensan tedadang nya ka tepipir tumbang laban meda utai ke gegaring ba baruh pun kemusu nya. Tang nyengala bakih seduai iya Bugau. Iya lalu rerauh ngangau ke Igang. Igang sigi ngenudi kediri ari mensan nya. Tudah tuai empai datai ba baruh pun kemusu nya dia. Apu Igang, jampat ke dih bakih. Tu utai ke disiri digiga tua selemai-lemai tu. Peda ditu. Pia ku Mensan nyu rerauh ngangau ke Igang. Ninga Mensan nyu rerauh ngangau, berumban ke tudah singkang iya bejalai nuju. Pun kemusu nya tadi. Datai iya dia, amat tegemerang asai dada iya meda tudah Bugau lelanggui ba baruh pun kemusu nya dia. Apu lapa di bakih Bugau. Nama utai nganu ngasuh di melenggui ditu? Nama utai ngemedis bangat ngasuh di jelepi enda tepulai kediri? Patut medi nadai danti ngundui akih munsan datai tadi. Tang enti ngapa enda temu tunga meh kami duai enda nyadang di tengeraya tu enda tangkat kediri. Pia ko Igang bejaku seraya merening mua tudah Bugau. Bugau semuti mata aja peli-peli bejaku nang enda dapat agi merengu. Beguai Igang ngamba meresa tubuh Bugau. Kalih kia kiba, kalih kia kanan meda tubuh siku nya. Udah iya tepeda ke bisi demaram ba dada enggau rusuk enggau pun pah bugau, iya endang lalu melaba ke siku nya sigi udah kena pansa utai ke didinga seduai mensan ba atas bukit din tadi. Naka ulih Migang nipang muchau ke tudah akih iya bugau ngicha ke siku nya ulih ngetat kediri. Nganti ke datai di rumah panjai din. Bah, lalu mupuk kitai tiga tu. Di dulu ngema akih bugau. Dia di enda tebaik ke legi. Tukar ga aku nyilik dei. Aku nyilih dei. Ko Igang seraya lalu makap ke tubuh bugau ba belakang mensan. Bugau nadai nemu utai agi. Tudah mensan nadai jaku, tema iya meh tudah bugau. Baik ga bugau laban pemesai seduai sama nentu besai endar. Igang mai rusa ke udah timbak keterubah sida tiga datai pagi tadi. Berumban kenu ke seduai bejalai pulai ngebu kediri. Mensan ngema bugau asuh Igang dulu lalu iya dudi mereti ke babas tengah sida iya tiga. Nangi ga ati iya ke bendar. Enggai ke tet tebu satup ngutai ke dinga sida iya mensan tadi. Dipandak kitai jerita tu bala peninga. Datai sida tiga ba kaki tangga ujung tanju luan sida Igang. Seduai pan lalu niki. Mensan mengkang ngema tudah Bugau. Ari maya nya baru salah kelala. Ruai. Bisi gudah tungkun kapi kelita. Mensan endang lalu napat ke bilik sida Bugau ke setak kili kin. Igang udah ke ngengkah ke rusa ba tanju ujung bilik sida iya. Iya lalu berumban ke iya. Dipandak kitai jerita tu bala peninga. Datai sida tiga ba kaki tangga ujung tanju luan sida Igang, seduai pan lalu sama niki. Mensan mengkang ngema tudah Bugau. Ari maya nya baru salah kelala silau lemai. Ruai bisi udah tungkun ke pi kelita. Mensan endang lalu napat ke bilik sida Bugau setak kili kin. Igang udah ke ngengkah kerusak ba tanju ujung bilik sida iya, dia iya lalu nanjah tubuh iya dulu laban ke dibalut darah rusa entadi. Udah nya, iya palu berumban ga nitih ke bakih iya mensan ngagai bilik sida Bugau kin beguai-guai-guai. Datai ba bilik sida Bugau, peda apai ke benama Langgung benung kisuk betungkun ke api kelita. Mensan sigi udah nuduk kediri, Bugau endang udah digali ke iya ba tengah bilik dia. Lebuh apai Langgung malik ka ngengkahka kelita ke ba tengah bilik nya, tak tegepang amat iya wai. Meda Igang seduai Mensan tu udah jejangah duduk nunga Bugau ke gegaring ba dia. Empai bedau meda anak iya Bugau ke lelakak ba tengah bilik, tembu merening seduai dua nya laban enda nyadang seduai dua nya mai rita kena manah didinga. Sereta iya tepeda ke Bugau gegaring nyunda bedaya agi ba bilik besai dia tadi. Kelita ke dipegai iya pan nyau enda berasai bai ati ke ngenyit kesal lalu tebeleka ari jari iya. Meda kelita nya tebeleka ari jari iya, dia Igang pan lalu jampat nangkap kelita nya lalu ngengkah ke semak Bugau ke udah gali dia. Mensan pan lalu beguai nyambut Langgung ke nyau lemi tejelepi teduduk lalu diduduk ke Mensan begadai ba tikai bilik besai. Lama Langgung enda memunyi sambil merening mua enggau tubuh anak iya Bugau. Munyi seput iya dalam disintak, panjai dikesuh. Mua iya sigi udah bebali tusah. Tebal agi baka ke ka nyabak tang agi ulih ditagang ai mata ka labuh. Nyau pengelama ke merening tubuh anak iya Bugau dia baru Langgung bejaku nanya Igang seduai Mensan. Iya lapa kita dadum. Nama utai ngachau wat nya deh. Tak gegaring baka tu baka ke bisi utai ngemedis balat amai abi ba sebelah tubuh iya. Pia ku Langgung wai. Iya lalu beguai murus tubuh anak iya Bugau. Pia ke murus Bugau pia ga iya ngangau ke bini iya Bunak ke benung nyumai ba dapur. Ninga laki iya ngangau, dia Bunak lalu beguai ga ngelengka ke utai ke di sumai dapur din. Nadai sekali iya nemu mensan Igang enggau Bugau tu udah datai ari bejalai. Datai ba bilik besai, sekali ata meda Bugau udah gegaring enda nemu utai agi sambil tubuh iya mayuh amai abi. Iya pan lalu nyabak sambil megai jari tudah anak iya sambil murus-murus tubuh Bugau seraya ke ngerak siku nya ngasuh iya nchelakka mata. Sebedau indai Bugau nanya, dia Igang lalu nusi nama utai ke nyadi bepun ari Bugau ke ngiga sungai ngiga ai ka ngambi ai ke diirup sida iya tiga. Nyentuk ke seduai iya mensan. Tetemu ke iya tegaring ba baruh pun kemusu lebuh maya ujan nyala. Udah ke tembu betusi uhh rita nya tadi Igang lalu ngasuh Munsan nesau sida serumah ngambi sama begau uhh tauka ngidup ke tudah bugau. Nyadi bala ke semak sepiak-sepiak bilik sigi udah ngelawa kia memagang laban ke ninga nyawa sabak indai Bugau ke nyabak tadi. Begau kenu sida serumah ngelaban silau lemai nya. Kengka sida ke nemu muchau besaup nguji ka ngidup tudah Bugau. Tuai rumah Aping mayuh agi penemu. Lama iya meratika tudah Bugau. Purus kaliah iya tubuh siku nya sereta lalu muchau neka ulih ga tudah tuai nguji kengka penemu kena nawar tudah Bugau. Tang kati tudah wai Bugau talu enda ulih bejaku, mata iya luba ga enchelak lama agi ke pejam. Meda baka nya dia tu rumah Aping lalu ngasuh sida iya ngambi manang nguruk. Ari ulu rumah sida iya. Ka penda. Alai ngambi manang wat. Nadai kitai nemu ngirai tu agi. Semuti manang meh ulih ngadu ngangau semengat iya tu. Diatu kita ngambi manang kulu kin. Anang laun. Kala ke hari tu empai jauh endar. Pia ku tuai rumah bejaku. Igang seduai mensan lalu angkat enda beleman mupuk. Nurun jalai pendai. Merau kulu ngambi manang uruk. Enda tebangat lama seduai bekayuh laban enda jauh iga semuti betakah sigi lubuk ari pendai sida iya dulu. Datai seduai pala tangga seduai endang lalu napat ke bilik manang. Bilik manang semuti takah tiga pintu ari pala tangga mua hari ili tu. Nya seduai nyamai napat enda jauh ke kejat ke setak kulu kin. Maya nya, api beruai sida serumah sigi udah kebelap laban ke udah tungkun ninting ruai. Igang seduai mensan enda rindang endang lalu napat ke pintu bilik manang. Igang seduai mensan enda rindang endang lalu napat ke pintu bilik manang. Lebuh seduai ke tama bilik manang benung dedugau duduk. Nginsap ba bilik besai dia sambil mingkai raga. Ni dia aki, bisi dia nuan. Tu kami duai bakih mensan tu datai ari ili nyin minta sah nuan. Pia ku Igang. Ninga bisi nyawa nyapa, dia aki manang lalu ngeleka ke raga iya ke tisi lalu ngasuh temuai duduk ba bilik besai dia. Lalu chu lalu, tu aku benung kiruh mingkai raga ke tembu anyam ini di lemai tadi. Bah, nama utai deh uchu, tak gegesah endar gaya. Ngai nyadi enda lalu nanya pejalai kita tu uchu engka te bisi utai tasah ka diperumban ke. Pia ku aki Manang. Ba iya tu aki Manang kira ke pejalai berumban amai tu aki. Ngelala nuan deh Bugau anak Langgung seduai Bunda. Bugau nya bisi kena pansa utai ba babas din tadi aki lebuh meh kami tiga bejalai ngasu tadi. Balat endar sereta raya mai diatu aki. Ambis penemu kami di rumah panjai din dah sepu magang tang meh lalu nadai udah pulai ke penyamai baka selama tang agi bala pedis baka tadi. Nyau nadai daya agi kami serumah tu aki. Nya alai minta kasih ke nuan tu aki ngambi sereta ngasuh nuan meda nama utai ke batang nganu bugau nya. Benung begau ke iya meh kami serumah din aki tu kami duai tu. Limpang ke tu enda lama enggau lekas. Pia ku Igang enda panjai endar bejaku tudah tuai nusi ke batang pejalai. Apu kasih amai ga uchu Bugau nya empai lama tak gerai ga iya nya lebuh sida iya tiga mindai mapai ke pansa aku pulai ari rumai. Aku ke mansang ngabas bubu kulu kin empai lama. Bah, aram meh enda aku tebeleman deh. Laban kenang sigi pengawa aku ga ngubat enggau semengat. Bah anang guai dulu chuk enti aku besikap ke utai dikena berubat. Pia ku aki manang lalu angkat ngiga lupung iya. Ni diwai dung aku tu. Bisi dambi sida dum tu berubat kili kia. Bisi enda nyamai sida dili dia. Pia ku Manang, pia ku besikap pia ngangau ke bini iya Idung. Ninga pia lalu beguai ga tudah Idung mansang ke bilik besai kia meda sapa temuai ke datai. Apu seduai nya tadi pia iga ngelaun nya seduai datai ngambi aki dek berubat dum. Pia ku ini Manang nanya seduai dua sami tuchum. Inya metu ini laun pulai ngasu ketegal penusah kena dek sadang metu. Tu ngai neju kakih bugau nya ke semuti ngemata ke seput iya aja ngicha ka aki tu legi tebaik ke semengat iya pulai suman baka selama. Pia ku Igang bejaku. Udah manang uruk tembu besikap sida tiga pan lalu nyau ga beguai-guai mupuk. Berumban sida iya tiga nurun jalai pendai nuju perau ke endang udah nganti. Meleka sida tiga ari pendai nya bekayuh undur kili kin. Enda berasai. Empai angat burit sida tiga ke duduk ba sengkar perau alai sida tiga pan sangkai ga ba pendai dili dia. Berumban baru ga sida tiga betunda udi niti jalai pendai datai ba pala tangga sida tiga lalu napat ke bilik sida Bugau. Datai dia sida serumah endang agi betugung ngemata tudah Bugau semina tinggal seput aja. Meda manang udah datai, sida lalu nuduk kediri ke tisi ngambi nyamai alai manang ngubat nenggau semengat tudah Bugau. Enda nganti lama manang iya lalu ngasuh indai Bugau nyediaka chapak siti diisi enggau ai alai iya engkah batu ilau. Nama deh belabuh mekenu ku manang muchau sereta megai keduan Bugau. Puchau ke iya enggau puchau ke angau ngangau ke semengat tudah Bugau lama gia muchau seraya mata ke pejam. Bisi sebatang nginsap iya iya muchau enggau mata pejam. Lebuh iya ke enchelak peda ti iya tak peluh tusur sema ku jaku. Mua iya nyau baka ke imbur ngena ai empa malat peluh iya. Udah ke nenggau semengat Bugau, iya lalu jenuh enda lama. Peda Bugau pan baka tadi ga tak gali bebejur dia nadai engkasak agi. Mua iya dipeda enda bagak baka selama. Sida ke dia sigi enda berani nanya nganti iya empu nusi nama utai ke nyadi. Jari iya mengkang megai dekuan tudah Bugau. Dia manang pan lalu bejaku. Naka ulih maku tu ngambi mai semengat tudah uchu Bugau tu pulai ke menua. Jarang endar ga aku ngelama nya bepupuh ka nangkap semengat orang. Tu ka penda aku nyebut nusi kita mayuh kelebih-lebih agi ngagai apai seduai indai wat Bugau. Kira ke nadai meh tudah wat tu dum udah diemparu diasu bala antu gerasi. Aku ke nitih ke semengat iya. Nya aku meda bala antu bekelingi betubuh iya. Api sigi udah dedurung, tubuh iya sigi udah ditabak sida iya ke api. Empai sempat aku nangkap semengat uchu tu alai bala antu nya udah dulu manggai ke tubuh tudah tuai batas raran ke endang udah nganti alai nunu iya tadi. Dini da aku ulih ngambi mai semengat iya pulai agi. Nya deh munyi tubuh iya udah ditunu bala antu gerasi, udah ditebak, udah ditetak dipedua sida iya. Nyema ti tumu agi tadi nyangka aku ulih ngambi ngaban semengat iya pulai. Tang tu udah kelalu laun laban semengat iya nyudah nyuka mansau da nganti ke nempa sida antu gerasi da. Nama ne kasih metudah uchu Bugau. Parai dempa dep dua bala antu. Mupuk menuan wat Bugau nadai ko enggau. Pia ku Manang bejaku nusi utai ke pedai ngagi bala mayuh dia. Ninga utai ke tusi Manang tadi ada rerauh kenu indai Bugau. Nyabak merap tubuh anak iya ke nadai agi seput. Nyabak kenu ku iya wai rerangai ngangau ke tudah Bugau pulai. Sesikuk kenu ku iya nyabak duduk. Sesikuk kenu ku iya nyabak duduk nyau bekerenyuai ai mata temepak labuh naya. Dini deh ngelulu ke Bugau dulu Dini deh ngelulu ke Bugau dulu pambu meda te baka nama ke nurun pagi tadi nadai penyakit lengit gerai baka selama. Nya deh dempa mimpi igang demalam mimpi meda babi ngenjing berintai ba tinting serarai jerami sida. Ngelulu ke bala antu gerasi nya ngipa sida etiga ke ngasu pagi nya. Nama deka kasih mentudah Bugau parai empa mimpi akih igang umba geya buya bisi puni ngirup ai. Ai ke dalam buluh ke di dinga kita tadi bala peninga. Ngujung ke iya ngirup ai ke ditaju antu gerasi nya kena ngulih ke iya. Nya enti kita ninga lebuh maya Igang seduai mensan ke batang bukit tadi. Nyadi Igang seduai mensan nya tadi enda ngirup ai ke bebuluh nya laban Igang nemu nya sigi panjuk antu. Tang meh Bugau laban iya kena nemu nya panjuk antu tambah mega iya aus. Nadai meh ngira nya ambi talu empa talu irup iya. Ti nitih ke keterubah tadi sigi Igang enggau Mensan. Nya meh kebuah Mensan enda meda buluh nya, Igang meda buluh nya laban Igang ke sigi di di keti nama nya dipanjuk antu. Tang laban ke Igang nemu. Tang meh penusah nya nyu ngalih ngagi Bugau ke baruh kin. Ke nya ke cherita nya tadi bala peninga. Bala peninga. Cherita kitai ambis kenya meh munyi pengujung iya. Terima kasih madik kitai ke udah ngarang cherita tu manah amai. Terima kasih mega ngagai bala kita ke udah mening nyentuk ke ambis. Chukup kena mantup ke pengerindu kita ninga tu bala peninga ba awak ke bukai baru kitai becherita baru. Terima kasih sekali da agi betemu kitai ba ensera ti deka datai nya aja ari Panggau Libau. TV. Bye bye.